i z bardzo dużym ceremoniałem i jak to miało miejsce z okazji odznaczenia papieskiego z przemówieniami rektora i szeregu uczonych i przedstawicieli. Więc to było specjalne przyjęcie, bankiet i połączony ceremonia kościelno-papieska połączona z towarzyską. Zresztą po samym nadaniu, które było bardzo oficjalne, w rezydencji guwernera generalnego w Ottawie mieliśmy tak samo bankiet, przyjęcie, na który byli też obecni i dyplomaci, i przedstawiciele wybitnych, bo każdy z tych odznaczonych, a Polaków zdaje się jest ich 5, czy ze mną 6 może, na całym obszarze lat tych istnienia orderu, trzeba jakieś wybitne zasługi wykazać w jednym z działów, zwłaszcza dla kultury, dla nauki, piśmiennictwa, sztuki, muzyki, tego, prawda, wymaga Kanada. Również dosyć ścisłe są też limity i określenia co do nadawania orderów Świętego Grzegorza Wielkiego. Z jakiego powodu? Znowu były przede wszystkim naukowe moje publikacje, a więc na przykład publikacja Katolicyzm w twórczości Norwida, litania do Najświętszej Marii Panny, analiza, która była ogłoszona w Ricerca Slavistica w Florencji, więc jak widzi Pani różnojęzyczność tego, więc w moim pisarstwie nurt katolicki dosyć silnie się przejawia. Jeżeli chodziłoby o literaturę piękną, to tylko 2 wiersze i to po włosku wydrukowałem w czasie tak, zaraz po wojnie. O zachodzie słońca, le cose scolorivano e temevano l'ombre pronte a coprirle i tak dalej. Nie będę tutaj włoskiego tekstu przytaczał, więc w zakresie, że tak powiem, literatury pięknej, a nie krytycznej o literaturze pięknej, nie mam dużo pozycji. To jest przede wszystkim twórczość naukowo-literacka, historyczna albo cywilizacyjno-badawcza. Panie profesorze, moglibyśmy kontynuować naszą dyskusję w nieskończoność, ale ze względu na to, że czas dobiega końca, ucieka. Dziękujemy Panu bardzo za udział w naszym programie. Jeszcze raz w imieniu naszych widzów życzymy Panu powodzenia i kontynuowania wspaniałej pracy, jaką do tej pory Pan wykonuje. Dziękuję Pani uprzejmie za te przyjemne i takie przyjacielskie interwiu i dziękuję całemu zarządowi, zespołowi Telepolonika za ich sprawne i takie otwarte dla Polonii i dla różnych dziedzin działania. Dziękuję. Ze studia Telepolonika żegna Państwa Iwonka Balcerowska. La colline du Wawel, qui domine l'ancienne capitale de la Pologne, Cracovie, joue un rôle primordial dans l'histoire de la nation polonaise. Elle est la fierté et l'orgueil de la Pologne, le sanctuaire de son histoire et de ses traditions.
Les paroles du grand poète Stanislas Wyspiański restent toujours d'actualité. Ici, tout est Pologne, chaque pierre et chaque miette. Et l'homme qui entre ici devient une particule de la Pologne. Nous entoure ici la Pologne à jamais immortelle. Déjà à la fin du Xe siècle, c'était un centre de pouvoir féodal. Au XIVe siècle, on y a élevé un imposant château et à ses côtés, une église cathédrale, devenue depuis un haut lieu national, l'endroit où l'on couronnait et enterrait les rois. Au XVIe siècle, le roi Sigismond Ier de la dynastie des Jagellons fit venir des bâtisseurs italiens qui, en commun avec des compagnons polonais, agrandirent et reconstruisirent la résidence gothique. Il en résulta un admirable château Renaissance en forme de quadrilatère avec une cour intérieure en arcadre et en péristyle d'où l'on a accès aux pièces d'habitation. L'exposition actuelle des intérieurs du château vise à en reproduire l'aspect original en soulignant leur destination première. Une des grandes curiosités du Wawel étaient les célèbres tapisseries d'Arras, exécutées dans les ateliers flamands sur une commande spéciale du roi. Le Wawel possédait environ 360 Arras, représentant des scènes de la Bible, des paysages et des animaux. Il s'en est conservé 142. La plus grande salle du château du Wawel est la salle des sénateurs. Elle servait à la représentation. La salle des députés était celle où le roi accordait ses audiences. Son plafond est décoré de têtes sculptées de gens de différentes conditions, exécutées par différents maîtres. D'où son appellation de salle aux têtes. Ces célèbres sculptures portent le nom des têtes du Wawel. Les murs et les salles du Wawel font songer à l'histoire millénaire de cette colline. Ils furent témoins de la glorieuse ascension de différentes dynasties, comme ensuite de leur chute. Ils se souviennent de la puissance et de la gloire, comme aussi des années du déclin.
Les œuvres d'art, les produits de l'artisanat artistique, les objets de luxe comme les souvenirs historiques concourent à la richesse inépuisable des collections du Wawel. Les Polonais vénèrent particulièrement l'ébréché, le glaive de couronnement des rois de Pologne, symbole de l'histoire de la nation, de son ancienne puissance glorieuse. Le Wawel joue aujourd'hui le rôle du panthéon de la mémoire nationale, du sanctuaire de l'histoire et de la culture polonaise. Baranów. Dans le sud-est de la Pologne, non loin de la vieille ville historique de Sandomierz, on trouve à Baranów un château que le XVIIe siècle qualifiait d'elegantissimus, le plus élégant. Le château de Baranów devait s'être nommé à sa beauté architectonique et à ses péristyles en arcade, à son attique richement démembré, ainsi qu'à la fantaisie de ses portails. Alfa Video and Film zapewnia największą jakość wideotransferu systemu europejskiego PAL-SECAM na system amerykański NTSC. Telepolonika korzysta dla wszystkich swoich transferów z usług Alfy, gdzie jakość i szybkość jest najbardziej przekonująca.